Yaifree mayam ngasi su sirong uhun bamang na mayam kita betul nungai ba Paulo khara pudu laksari Paulo singa si tami si mayam wakolon hilin thilen salai amailo ku puya da iduna leiramba adugumna Paulo ama mayam ngasi kudon tamjake masi kudon tamjing mang da wakolon hilin thilen salai amailo ku pungku puya gi magi wan to si kari no habadu ai mayam da kitang tamjake sukila gi yaw su ngapi gadi wakolon haibadi mayam wa punamuki mako haibani ko mem ko wa punamuki wai singasi wakolon haina khangnai hilena di mayam hi yaina thallaba automatic thijan bana ko hi yaina sialaba duguluba haibani thilena badi mayam thibu humbada dumdi kanaraba thijan bada dumati yam kanaraba salai haibadi mayam mai gi salai gi maramda magi jek salai gi maramda taaba puku habdi pu magi pu gi maram da su yawraba puya di han mayam na yanaraba por du puya wakolo hilen thilen salai amalo ko puya haibo porasi malem semakpa amadi akogi ek tholokpa akogi inung lon khunung lon haibadi akogi laija hargana ising haiba sugumba inung lon khunung lon takpa adum puya amani puya si numitra mangani sangna sindoki ba puya ama wena lay masi maiti iraga lerambani adubu akogi naron sing hosiki inkale naron sina pawa hina bidamukta bengali doina sindoga mayam talakpani ko mayam ko aduna puya si bengali di ihaduna mayam thaja daba tobiganu masi maiti me khoi imalo di ko irami se mayam ko hayu puya si adumati kanai sigi puya si da yorami nungsa leima tholo urum leima sangro hawri bigi ingkolda lasing pulang thobuni huine yena sokhini konala ba ting ting yamna fajawa wan thoni ko mayam nungsa leima tholo haibadi maitai leiba ki aseng ba achumba matik mayai sen ba singadu amuk na honong na tholo o haibani urum leima sangkro matam sigi phatraba amotpa wakhan chen ba phatraba singa sibu mahan biro hawrei bagi ingkolda haibadi hawrei bi imadi ngasai singya tamyada leibani singda leibani na singi lam singda lasing pulang phobuni hali lasing ana khoi lasing bu natti ko mem ko khoi puya si lathuk ama lathuk ani lathuk ahum lathuk bari phai lei ko lathuk mayama ko adu mayam do phumga leibani huini yena sokini haibadi matam da puya mai thabagi nithau mayam gi manai singna puya leiba yaba natti do pura mai thatu gi sanadi lerami haiba puya singa si matam dugi ningthau gi manai singna phangib taradi puya si mangba tare huini yena sokiba tare haiduna ibirambani konala ba ting ting haibadi kona lakpa sinau isa sing su sing na khoina puya sing thijalo na hayamba puya ni adu mkhoi gi koireng sing dagi phanggi ba puya amani ko mem ko ani subada usisi khangmai tat kharung pan khausa ba sangai lai phadrang hai ko mem ko de usisi kharung pan khausa ba haiba sida akhoi gi ngaroi singai tare maitai leiba sida atopa jaga re changjal lakpa sing hai tare ko atopa changjal lakpa sing asina bazagi mayon amadi sungdai ni pan sida khoigi makoina kharung pan kausaraga leiragani irang toiragani irang yam sagalagani yam wanaragani miyo sing haibani mem ko aduna matamdu da sangdai bangamba mapu ma lakani matamda makoi lomu sien kine haibani ko mem ko nomilo nomu tar ko mem ko si haibose aduna usisi khangmai tar kharung pan kausaba sangda lai phadrang haibo haibir ko mem ko subada haibir misna tong tongdromba sakak nakrak kawai ba thathoi kawida timu maton sana si so yamo asumna ibirami mayam sigi wan thok sidi mayam na kamenda lakyo ado kay wakhan taragade dum sigi masigi atjo handuk sege tar mayam ko ado mayam aina pari ba lai si matami khone tak puyani ko mayam ko yamna kana puyari si puya si pabiu ado puya singa si krai da phangi haba mayam na tatna hangu hangdugi answer nga si pijage puya singa si akoi gi maitai lainingu pamjaba ina bu jokhachaba akoi gi ipai pu singda laibani anambana aduga adomna thigena haib taragadi bazar da sapiyo aduga governor house ki hek maningda akogi maitai gi akogi palem panthau ani yon bani boda manipur gi puya ana malung phangnai tare ai ning sa hajagi ba chaitharam ku ba ko hilen thilen adagi malian laisilem gi laisem lak gi wari ningthoron gi wari lai harau gi wari any hai tare puya khuti mak makoi da phangani hai puya singasi pabiyu pamatamda puya pamatamda natuna pa ta di gyan taroi baram aduna halamun ne view abedi mayek mapani ba trai pani iba habasi mayek mayam ko akogi puya si karam bane sum sum gen hangi ko mayek trai pani ibni sum mi ko mayam ko ai wahanda di habedi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯛ ꯁꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯄꯥ ꯅꯥ ꯆꯤꯟ ꯇꯤꯟ ꯈꯧ ꯉꯧ ꯊꯥꯎ ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯡ ꯍꯨꯛ ꯎꯟ ꯏ ꯐꯝ ꯑꯇꯤꯌꯥꯅ 25 ꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯄꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯒꯣꯛ ꯖꯝ ꯔꯥꯏ ꯕꯥ ꯖꯤꯟ ꯗꯤꯟ ꯗꯧ ꯒꯧ ꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯌꯦꯛ 53 ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ 53니ꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯆꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯀꯣꯜ ꯍꯤꯂꯦꯟ ꯊꯤꯂꯦꯟ ꯁꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯂꯣꯛ ꯎꯄꯨꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯔ ꯇꯥꯛꯆꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯏꯐꯔꯃꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ